Go nong tha rong e. Video ka lai. Nangin kitol thei le chun, nao a sel di ya. Gari la na tol thei in. Pita, tro. Ei chu nan tol thei phat hung um na hi de. Ira, khat be, khat start bol do. Kal chen nang to ro ta. Nang chu la, na kilop dan chu. Tol thei le chun na. Cha. Va na he lou di cha. Don't touch. Na start doh ta chu chu. Ma bana chu na tol dan ya. Ka len de. Tham zo kai he ho gi. Gi a. Ma chu la na kilop dan chu tol thei le chun na. Na kilop jong thil chom le na va di chu ke di ngai jong. Kan mo tol di tam he pa. Tha do kin tol tang. Nang in jang kai that na na ga tham kin. He nu ham khat, he pa ham khat ni pui nang ni chi. Usna. Layangphai gate khal cha khat ahi e. Kamis na ani lung. Hung ta. Gate khat. Kimi nisin ajilna vetsah inge. Wait. Tu, tu. Ke ken la mi tampi na um diu tam katia. Adang nan doi pouvinge, khat Kimi bou kadoi bou, kiphalam hih vin. Kiphalam hih ve bou. Kimi bou kan doi bou. Na jachat diu kahet a. Chuchu ipi dia mo boi. Ken chi tang yo. Pon tho bu. Aw ja piu he. Khat, ka tha ta che. Na tua sangkhol jong chu Kimin na khuipi ham? Sangkhol ijat na khuipi ro tam? Na hoi se le na kilom e. Hatepi in avon khui anop dan asei tan. Chi anom e tin, von khui thei pan pan chu Tepi von akhuipi bana chiang hi, Tepi le Tepu dinga kangkal akhuipi chu hi e. Ama hi kangkal order hi um jing lou ahin. Hia chu jingkah nilhah a kangkal order ho hi akhui a. Sun le hin hitia tua ka gathahna muna chu von ajil ahin, ama hi avangpha in. Ti chu kavangpha uvin. Lajangphai kahung um u hi, keiho jong ECA a kikhom kahi phat u hin, ECA te hin, ECA sunga numei phabep khat hi, kum chenga hi khol ahilou le von akhuisah uva training apeh jiu ahin. Hiche chu interview akou uvin, chu interview a chun Kimi jong kapansah uvin ahile, Kimi jong chu Pathen lungsetna jal in, lamkai chengin, jil thei dingin interview a chun ahin pass sah uvin. Hia chu ama hin chu ajil ahin, kangkal akhui gu hilouva, von jong hi tua hi kithem chu akhui jing ahin, taona in hin jui un lang, ahung thip teng chule, in kiol dol kit diu chu. Hiche chu aman jong kinem tah a khuina ahin, ana hethem u hitin. Tua hi atehpi ahin, achate von akhuipeh pan ahitan. Tunia sut a kakhui le he ti chu, koiya pen ding ham vang kahepon. Hiche chu juh ding thila khui hitam, ama dinga kikhui ham ti chu aban phat le kahin vetsah kit ding ahin. Ikipah uve, Kimi hi apontho in. Kei jong kahin kipapi in, nahon jong nakipapi jing uvin, mabana, hiche ajil pa hung lolhin kit a, von jong hoitah keicha, top so jong ahin khui a, hita chu, ahung thip theina ding jong, jil lai ahi jeh in, taona ngaichat jong kahin phonpi in, kakipah e, ave ho jouse, nabonchauvin sun tin chibai, jan tin mangpha.